Fel rhaid... Mae'n dechrau eto. Dwi'n edrych ymlaen y myfyrwyr yn dod nôl i'r goleg. Bydd o'n cyfle i pawb dechrau ar dechrau. I wneud mwy sesiynau ymarferol yn y dosbarth, yn wyneb i wyneb, efo fy ffrindiau ac efo fy tiwtoriaid. Rydyn ni'n gallu addasu problemau yn dod yn y dyfodol. Os dyn ni wedi delio efo yr holl newidiadau hyd yn hyn, dylsa fydden ni'n gallu delio efo mynd ymlaen. Whew! Brill! All right! Yeah, that's it.